Үтүө дьоро күнүнэн нэһилиэк олохтоохторо ытык-мааны ыалдьыттар бука барыгытын саргылаах саҥа дьылынан 2 121 сыл үүнэр үтүө түгэнинэн олохтоох дьаһалта нэһилиэк депутаттарын ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Түмүктэнэн эрэр 2 120 сыл аан дойдуну аймаабыт хамсык ырыта туран олохпутугар үлэҕэ-хамнаска үрдээх элбэх уларыйыылар буоллулар. Ол курдук бу үлэ-хамнас барыта тэрээһиннэр куйаар ситимин ыытыллан араас таһымнаах бардылар. Спортивнай тэрээһиннэр төрүт да буолбатылар. Онон бу ааһан эрэр түмүктэн сылбыт үрдээх элбэх умнуллубат түгэннэри хаалларда. Ол курдук бу ааска өттүгэр сылгы кулуннааһын эҥин үксээн убаһа төрүөҕэ эҥин аҕыйах буолла. Ол оннугар бу үүт туттарыгар дьоҥҥо-сэргэбит сүрдээх үскэ турунан үлэлээн-хамсаан урукку таһымтан түспэккэ тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарыыга үрдээх үгүс үлэни ыыттылар. Ону таһаара киһи үөрэрэ кэрэхсиирэ диэн баар буоланна бурдук үлэлэригэр Савин Иван Дмитриевич салайар баана хаһаайыстыбата үрдээх үрдүк үлэлээн-хамсаан бу нэһилиэгэр буолбакка улууска элбэх хаһаайыстыбаҕа күүс-көмө өйөбүл буоллулар бурдугунан, эбиэһинэн. Онтон хайыммыт буолан бары билэҕит тыа баһаардара тураннар республика үрдүнэн бүтүннүүтүнэн буруо бүрүйэн үрдээх ыарахан кэми аастыбыт диэн этиэххэ наада. Онон бу сылгы бүтэһигэ тымныйан, халааммыт тымныйан эмиэ үрдээх күнүмэрдэр үөскэтэ да ол гынан манна үлэни-хамнаһы барытын былааннаахтык ыытан үлэлээн-хамсаан бары иһин бу Саҥа дьылы көрсөрө сылдьабыт. Онон кэлэр Саҥа дьыл ылбыт бука барыбытыгар үтүөнү кэлэни эрэ түстээтин. Онон дьоммут-сэргэбит барыта тэҥҥэ буоллунар. Хаама главное оттон ыарыбыт суох буоллун уонна бука барыгытыгар баҕарыахпыт этэ кытаанах доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит, чугас дьоҥҥут барыта этэҥҥэ буоллунар уонна бары түмсүүлээх буолуохайын, үрдээх үгүс былааннар бааллар, ону олоххо киллэриигэ биир санаанан салайтаран бары күүскэ турунан нэһилиэкпит салгыы сайдарын туһугар турунан үлэлиэхэйин-хамсыахайын. Өссө төгүл бука барыгытын саҥа аһыллын. Күндү Дьөгүөр Владимирович, ытык-мааны дьонум-сэргэм, Чымынаайы олохтоохторо. Мин Чымынаайыны иккис дойдум курдук саныыбын, тоҕо диэтэххэ эһи бары билэҕит. Мин эһэм Хаврилла Николаевич Былааһап Чымынаайы дойдута буолар. Оҕо эрдэхпиттэн ыра санаалаахпын. Чымынаайы Амма эбэбит кытылынан, Чымынаайы алаастарынан кырдалларынан хааман-сиимээн, дойдубутун чинчийиэхпин ыра санаа гыммытым биир уонча сыл буолла. Аҕам күн сиригэр баар эрдэҕинэ куруук Чымынаайыга олорон илдьэн, кырдьаҕастары кытта билиһиннэрэн, кылыйбыт кырдалларын, олорбут дьиэтин-уотун көрдөрүөн, кэпсиэн баҕарар этэ. Мин дьоммор-сэргэбэр, Чымынаайыларбар ис сүрэхпиттэн бу кэлэн иһэр 2021 оҕус сылынан баҕарыам этэ бу күннэргэ мэҥэ халлаантан түһэр хаары, оһуор хаары ытыскытыгар түһэрэн, кини ууллан эрдэҕинэ ыга тутан, ол хаар сүмэтин, сүөгэйин Куппутугар-хүргүтүгэр, эккитигэр-ииҥҥитигэр, өйгүтүгэр-санааҕытыгар иҥэрэн, 2021 сыл табылыннын диэн алгыспын этэбин. Эһиэхэ кэлиэҕэ тулуур, дьулуур, туруулаһыы, сатабыл, сатал. Сырдык санааланыы, бэйэ-бэйэҕэ сылаас сыһыан, туруктаах буолуу, үөрүү-көтүү, дьол, соргу, сырдык санаа, улахан таптал, үлэ, үөрэх барыта табылла туруо. Оннук баҕа санаалаахпын. Дьоммор-сэргэбэр эһиэхэҕэ. Мин наһаа сөбүлүүбүн диэххэ, Чыбыкованы. Төрөөбүт дойдум Чөркөөх. Өбүгэм дойдута Чымнаайы. Аны саха хаамай кылгас эҕэрдэ туос тыла чэ диэн. Онон чэ, кэлэн иһэр Хаҥа дьылга Бакааллар лыҥкыныы ыллаатыннар, тыаһаатыннар, эһиэхэ 2021 сыл баҕа санааҕыт курдук табылыннын, дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ, чэгиэн-чэбдик, доруобай буолуҥ. Дьонум-сэргэм, эһиэхэ анааммын аан бастакы ырыабын Саҥа дьылынан бэлэхтиирбин көҥүллээн. Кэлэн иһэр 2021 сылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин, доруобай буолуҥ! Ыалдьымаҥ, бэйэ-бэйэҕитин үчүгэйдик сыһыаннаныҥ, үлэни өрө тутуҥ, аар итэҕэлин ылыҥ уонна туох кыахпынан бу аҕыйах ыалга подарок туттарбын көҥүллээ. Бука баргытын саҥа дьылынан! Бука баргытын саҥа дьылынан, саҥа дьылынан, саҥа үрдүк кыайынан! Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ! Эҕэрдэ! Уус Амма нэһилиэгин олохтоохторо эһигини барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги Харбалаах чох разрезын коллектива 2020 сылы этэҥҥэ атааран эрэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи 200 тахха тыһыынча тонна чоҕу хостооммут, бу Сахабыт сирин бэйэбит улуустарбытыгар ыыттыбыт. Бу биһи разрезпыт маннык күүстээхтик үлэлээн хайдан иһэригэр эһиги бу Чымнаайыттан олохтоох уолаттаргыт аҕыс киһи миэхэ үлэлии сылдьаллар. Кинилэр бу тэрилтэ хайдыытыгар туох баар күүстэрин-уохтарын биэрэллэр уоннаттан бэйэбит улууспут, бэйэбит разрезпыт сайдыытыгар күүстэрин-уохтарын барытын уураллар. Онон мин этиэм этэ, эһиэхэ күндү биир дойдулаахтарбар, бу кэлэн иһэр Саҥа дьылга туох баар үчүгэй ситиһиилэри, туох баар олоххутугар дьолу-соргуну дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу баҕарыам этэ, байылыат олоҕу уонна туох баар куһаҕан бу 20 сылга хааллын, кэлэн иһэр 2021 сылынан. Күндү биир дойдулаахтарым, Уус Амма нэһилиэгин ытык кырдьаҕастара, аҕам саастаах дьонум, эдэр ыччаттар. Эһигини барыгытын дойду тэбэр сүрэҕиттэн Москва куораттан үүммүт 2021 сылынан бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 2021 сыл оҕус сыла биһиги Ил Дархаммыт уурааҕынан 2021 сыл доруобуйа сылынан, сылынан биллэрилиннэ. Онон хас биирдиибит бэйэтин доруобуйатын, ис туругун көрүнэр сыла үүннэ. Барыгытын спордунан дьарыктанарга ыҥырабын. Онон бу доруобуйа эрэ буолбакка, биһиги бу бэйэ-бэйэбитигэр ытыктабыллаахтык, харыстабыллаахтык сыһыаныахтаахпыт. Бу ааспыт 2020 сыл ыарыыга дьаҥа бу аны биһиэхэ көрдөрдө. Биһиги саха дьоно түмсүүлээхпитин, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннарбытын уонна тэрийиилээхпитин көрдөрөммүт бу ыарыыны дьаҥы этэҥҥэ туораан эрэбит. Оттон эрэнэбит өбө биир сылга бу ыарыы дьаҥ биһи олохпутуттан туоруоҕа, биһиги күннээҕи олохпутугар үөрүү-көтүү, үрүҥ күн үрдүгэр тыгыаҕа диэн бик эрэллээхпин. Хас биирдиигэр баҕарыам этэ чөл туругу, үөрүүнү-көтүүнү, баайы-дуолу куруутун үөрэ-көтө сылдьын, ситиһиилээх буолун, таһаарыылаах буолун. Үүммүт 2 тыһыынча Таатта улууһун Чымнаайытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан олохтоохтору бука барыларын ис сүрэхпиттэн санаабын ууран тураммын быара суохтар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үчүгэй доруобуйаны, баайы-дуолу, доруобуйаны, тойу-мойу. Биһиги эһиэхэ тиийэ сылдьыбыппыт, сотору көҥүл буоллаҕына абыгыраһан эмиэ тиийиэхпит. Соломон, привет! Эҕэрдэ быара оһохтартан. Тапталлаах Чымнаайым олохтоохторун кэлэн иһэр 2021 оҕус сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри. Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан! Ура! Күндү Уус Амма нэһилиэгин олохтоохторун уонна ыалдьыттарын кэлэн иһэр 2021 сылынан Герасим Дмитриевич Бестинов Бэс Дьарааһын аатынан Чымнаайы орто оскуолатын саадын коллективын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну! Күндү Чымнаайы нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини балыыһа коллективын аатыттан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу кэлэн иһэр Саҥа дьылга баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу-соргуну. Общественнай сиргэ дистанцияны тутуһун, маасканы кэтиҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо! Эһигини Уус Амма нэһилиэгин ветеран советын уонна Аргыс коллекционердар түмсүүлэрин ааттарыттан үүнэн иһэр саргылаах 2021 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ааһан эрэр сыл биһиги нэһилиэкпитигэр элбэх бэлиэ күннэри, умнуллубат түгэннэри уонна үрдүк ситиһиилэри хаалларда. Үүнэр 2021 сылга барыгытыгар ситиһии эрэ арыллаатын, үөрүү-көтүү эрэ сэргэстэстин, ыалдьымаҥ, чөл буолуҥ, күүстээх, үйэлээх тапталы, дьоллоох буолуҥ. Күндү биир дойдулаахтарбын, чыннаан олохтоохторун, ыалдьыттарын, бука барыгытын бу Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу сыл эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү, дьолу, доруобуйаны аҕаллын. Бука барыгытын Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьолу-саргыны, уһун дьоллоох олоҕу. Дьэ, Чымнаайым олохтоохторун Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу пандемия сирэҕэ сыырыыта биһигини буулаан хордоото. Дьэ, аны оҕуспут кэлэн кинини көтүрү кэйэн биһэрэ буоллар, үөрүүлээх дьыала буолуо этэ. Бары этэҥҥэ дьоллоохтук Саҥа дьыллыаҕын диэммин алгыспын анаатаҕым буоллун. Чымнаайы олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитэ-истинник эҕэрдэлиибит ШКХ коллективин аатыттан. Чымнаайы бары олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Бу сыл барыта үчүгэй эрэ буоллун. Нэһилиэк олохтоохторун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итии-истинник эҕэрдэлиибин.